Enw fi di David, dwi'n gynghorydd ariannol myfyrwyr, a dwi yma i deud wrthych chi sut gallu Arian BywydCampws helpu chi yn ystod eich amser yn Mhrifysgol Abertawe. Os ydych chi angen gohirio, tynnu nôl trosglwyddo cwrs neu ailadrodd blwyddyn, mae'n gwell i chi cysylltu efo ni oherwydd mae penderfyniad hon yn gallu effeithio eich cyllid. Rydym ni'n gwybod yn iawn bod weithiau mae eich cyllid yn gallu cael ei effeithio gan anawsterau annisgwyl. Felly, mae Arian BywydCampws yn cynnig cronfeydd caledu i myfyrwyr sydd efo problemau ariannol. Does na ddim warantir, byddwch chi yn cael grant os ydych chi yn gwneud cais i'r cronfeydd caledu, ond os mae'r cais yn llwyddiannus, so ddim angen i chi talu'r grant yn ôl. Os ydych chi gofalwr, ymadawyr ofo, neu os ydych chi wedi ymdieithro o'ch teulu, mae'n bosib byddwch chi'n gymwys at brysariaeth. Am mwy wybodaeth, ewch at ein tudalen we. Os oes gennych unrhyw cwestiynau, ewch at yr FAQs ar-lein, neu cysylltwch â ni drwy e-bost neu sgwrs byw. Ac os oes angen, awn ni cynnig apwyntiad dros ffôn neu dros Zoom. Os hoffech mwy manylion, ewch at ein tudalen we, a cofiwch, dilynwch ni at Campws Life SU ar Twitter, Facebook ac Instagram.